Olá pessoal, li na palco Pela Paz, na nha lado sta Chico César, que vem de, diretamente de Brasil para vem estar conosco, vem celebrar paz na terra de seu amigo Mário Lúcio, assim é, e li com bandeira da paz. Uh, Chico, modi que é estar nesse palco, nesse palco de Festival pela Paz, mo ku xinti perante público de Cabo Verde? É, só fazer em crioulo, tá pensando, mas vou falar crioulo, mas eu entendo isso aqui lá. Não, não, eu só consigo cantar aquelas músicas que eu cantei, é, mas eu ainda vou aprender a falar crioulo porque é uma língua de subversão, uma língua de luta pela liberdade contra o opressor. Esse Festival pela Paz, ele nasce de uma forma já muito significativa, não só para Cabo Verde, mas para as relações que Cabo Verde estabelece com as outras nações lusófonas, mas e transcende isso, né? Porque a luta pela paz é uma luta universal, né? E partir de um lugar em que a respira a paz, um lugar pacífico, né? Com liberdade. Então acho que Cabo Verde planta uma semente que o mundo vai colher e já está colhendo a partir de agora. Muito bem, muito bem. Um festival meritório, tinha que acontecer em Cabo Verde, aqui no Tarrafal. O que que Chico achou dessa terra? Olha, eu acho que os 100 anos de Amílcar Cabral não poderiam passar em branco, né? É um líder socialista importante para o povo negro de todo mundo, uma das maiores lideranças reconhecidas, todo mundo, tá entre os 2, 3 maiores do mundo, Nelson Mandela, Amílcar, esses dois, o próprio Nelson Mandela já havia citado Amílcar como uma referência pra ele, né? Então, eu me senti muito bem em Cabo Verde, me senti encontrando irmãos, amigos, nas ruas, nas praças, nas praias, né? Tem essa beleza física, geográfica, mas tem uma beleza de alma, né? Uma morabeza que eu chamo de amor à beça, né? Cabo Verde tem amor à beça pra todo mundo e esse amor pode se manifestar de várias formas. Eu espero que cada vez mais artistas, pessoas brasileiras entrem em contato com essa beleza que é a morabeza cabo-verdiana, esse sentimento de estar aqui. Mama África tem tanto que fazer, além de cuidar neném, além de fazer dengue, filhinho tem que entender, Mama África vai e vem. Muito bom, obrigado Chico por estar aqui conosco para Obrigado, celebrar a querido. paz, desejamos sucesso. Sei que agora vai partir num concerto ou no tour na Europa juntamente com o Mário Lúcio. Sim. O que está à espera? Acho que vai ser muito interessante encontrar as comunidades cabo-verdianas e brasileiras, trazendo também agentes europeias, para curtir o nosso som. Acho que cada vez mais os encontros dão o exemplo. É preciso encontrar mais do que desencontrar. É preciso cooperar mais do que competir. E acho que o concerto traz essa mensagem. Agora, pensando nisso, o que o Chico achou do que o Mário fez com o presidente e o primeiro-ministro de Cabo Verde para fazer o abraço da paz, sendo eles que partilham diferentes intenções políticas ou partidárias, são diferentes. E no palco houve-se assim um abraço pela paz. O que Chico achou disso? Eu me lembrei muito de algo que Bob Marley fez na Jamaica. Isso está documentado. Ele levou, num momento difícil pra Jamaica, ele levou ao palco no concerto Unlove, né? Dois rivais políticos, porque rivalidade política não significa inimizade, né? É rival, você pensa diferente, eu penso diferente, ok, mas há que ter respeito e trabalhar pela coletividade, pela sociedade, né? E jogar o jogo limpo, jogar o jogo da verdade, né? Respeitar o oponente, né? E tratá-lo com respeito e dignidade, porque uma luta que se ganha com covardia é uma luta que se perde dentro na própria alma. Então é preciso elevar o nível da, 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 dos debates, do, das discussões, né? E buscar o melhor para o povo, que afinal de contas é quem paga os salários de toda essa gente. Uau, muito bem, não podíamos terminar da melhor, melhor forma. O que apelamos ao mundo é paz, daqui de Tarrafal para o resto do mundo. Paz. Obrigado, Chico. Obrigado, querido. Paz, Cabo Verde. Olá pessoal, mais uma vez no Festival pela Paz e na Elad, sou mentor desse grande projeto, também artista uh, que estive na palco para fecha, para ficha esse festival em grande estilo, cá, junto na companhia de Mário Andrade e Chico. Uh, Mário, modi ki bu xinti esse, esse, esse evento ali, sendo como, já agora como artista riba palco? É o público bonito, uma energia que passa para nós tudo, está no nosso tudo, desde Vila, lá de Monterrey, bem para todo lugar. Durante três dias senti aquela mesma energia no público, na nós, uma grande calmaria. Ninguém, nem que a gente nervoso, nem nada. E tudo muito orgânico, então é de que as coisas memoráveis, não é? Claro, é a primeira vez que está na palco com o Chico César, com o Mário já não estive, mas também nós três juntos. Então isso marcando um, um bom momento. Gracias a la vida, gracias a la vida. Qual foi o motivo para trazer esse emblema pela paz? É, paz, ele é um acordo com a existência, né? Isso que chama paz. Você não pode ter momentos de raiva, não tem que saber, mas que tem paz com raiva. Você admite raiva. Sim. Não pode ter momentos de angústia, mas que você tem paz com a angústia. Você aceita a angústia. Então, ele é uma espécie de gestão de nós próprios, que ele é que está começa. Porque na, na pessoas que estão fazendo países briga e pessoas que têm um problema com suas cabeças, né? Depois está povo está briga, país está briga, história está cheia de figuras como que lá. Então, para mim, paz começa na cada um e, claro, não está pela, não está pela para a paz mundial, não está pela para pessoas que encontram essa paz interior para deixar outros em paz. Né? Esse, esse evento, tio, ele é ideia continuar é, anualmente, modo que também ser dinâmica. Bom, uh, a mim sempre tinha minha cabeça mentor, nunca festival academeu, nunca está gerir, nunca está dirigir. É uma ideia, vários amigos, no total 23 profissionais de toda a área, bem gratuitamente fazer festival. Então, eh, próximo ano, nós está ali de novo como equipa para fazer festival. Se tudo alguém quer, para nos tornar a fazer. Mas o mundo precisa, não deve sacrificar e esforço para que um evento maior aquele continue. Né? Minha arte, mas eu passo, desde que as bandeiras que nós já circula a praça e para tudo banda. Depois do primeiro dia de evento, minha cabeça fica a falar só passo, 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 passo. é. Não sabia se aquilo que era propósito de, É, não, disso. é, na verdade, evento ultrapassando o nosso tudo, principalmente nessa questão de bandeira. Para mostrar, falar, a pessoa está atrás bandeira, a pessoa está bandeira. Tem que encontra com um amigo meu, Tó, com duas bandeiras cruzadas. Um falei, Tó, está por lá na casa. Então, hoje, com banho a casa, engacho com bandeira fincar em casa. Portanto, pessoas batem a leva, batem a podeira. É, paz é uma coisa que está tocando, né? Palavra, sentimento, está tocando no lugar, cima que está tocando num lugar de infância, né? Então tudo acaba para envolver tudo alguém naquele espírito, né? Muito bonito, tio. Obrigado para isso, para escolher Tarrafal, para ser na Tarrafal. Sim. E todo artista que passa ali, foi uma Tarrafal é especial, Ali é mas tinha especial, que sim. ser ali. Tinha que ser ali. Aquele festival ali, ser rosto de ali próprio. Certo. Eh, nós é um povo calmo, pacífico, coração de pescador, passo vaca, mas nós é conhecido. Povo de beira-mar, também de montanha. Então aquela conjugação ali fazendo um ser especial. Povo que já foi reprimido na passado, mas que guarda rancor. E sempre as crianças não te lembram, mas Tarrafal é um lugar de tudo alguém. Também de fogo, brava, assim, toda a vida, ninguém que te lembra de onde, mas. Então, é um bom lugar. E se que fosse um lugar abandonado, não junta para não sobreviver, não continua com o mesmo espírito. Então agora não tem que praticar paz para evitar aqueles pequenos focos de violência de todo tipo. E pronto, não, não tem um país bonito para não viver. Muito bom. Pessoal, obrigado nhos ki kunpanha-nu. Nhos ser feliz, tudu na paz. Ah. Um amor sem anestesia.